bengekatsho noba thina siqhele eKapa ubabona ngalaa leta. Yho, and laa leta leyana, yho, xa befikile wasemgidini yayikhupha ile nto iplasma yeViceroy. Iplasma yeViceroy Eastern Cape besingayazi, siyibone iphuma kulaa leta. Iplasma ye-Eastern Cape yangena ngalaa leta. Emgidini kwakugcwale ezaa plasma zeViceroy. Lahlela nje one ebuhlanti emaxhegweni, soze ungaliboni lihamba ngetotosi because ishushu laa nto. Noba ungayidesha ngento ebandayo, ishushu laa nto. Noba ungafaki i-ice inyibilika ngoku. Yho, shushu lakaki yayiphuma kulaa leta. Wes kaloku uyabona laa 12 hours, I'm sure ibingena kulaa leta ingu-5 years. Yabo, 12 hours later ngu-10 years because iphuma kulaa leta in cooperation with u-city to city. Ihluka uhleke kuloo bhasi, ihluka uhleke. Yho, ibhabha laze yaliselokishini yilaa kaka ileta. Ningandibethi ke Kapa, ningandibethi, ndicinge nje laa leta uba hey noba yaphela apha. Anyway, ndizabe ndilapho ngoLwesine noLwesihlanu noMgqibelo 1, 2 and 3 September ndilapha eCape Town eArts Cape. So get your tickets ke, masidibane khona, one-man show. For tickets, that's the number. WhatsApp the number. Masidibane khona Thursday, Friday, Saturday.